Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Baadiŋolu, m be Ala tentuloo ko la, m be sali la kiilaa ɲiŋ ma sallallahu alaihi wasallam, ka duwaa n na wuluulaalu aniŋ karamoolu. M barimaa Bakar Jalaŋ Fati Haydara, m be duwaa la i ye baake, alhamdulillah. M Silla Italy, Sheikh Sheduli, m be duwaa la i ye baake, alhamdulillah rabbil alamin. Sana Jariŋ, alhamdulillah, m be duwaa la ali ye. Aniŋ m be duwaa la i ye ka a fo miŋ ye ko Lamin Sadam Saɲa, m be duwaa la hani saayiŋ, n na wasiila, n na alifa, n karamoo Alhaji Keba Dabo, kee kende baa. N na a la musoo, n na a la dimbiyaalu, i kendeyaata, ali beteyaata, ali ŋaniya seneyaata. M be duwaa la n na wasiila, n na alifa, n karamoo, n sanaŋo bita Alhaji Kutubo Siise ɲoŋ taŋ a baraka, niŋ i la musoo, niŋ i la dimbiyaalu, yaa kata, baa kata, niŋ a feemoolu. Seku Sankara, m be duwaa la i ye baake, Bari Kamara Ba, Angleterre bankoo, Lamin Siise Italy, Lamin Siise Amerika, Usman Manjaŋ, Lamin Manjaŋ, Adama Saho, Ishaka Jata, n sanaŋo ma, m be duwaa la hani saayiŋ baadiŋolu ye ka a fo miŋ ye ko Seku Jamme Spain, Wandifa Jamana, Alhaji Hussein Dabo, niŋ i la executive bee, Talib Bensouda, mayor Rohey Malick Lowe, baadiŋolu, m be duwaa la hani saayiŋ chairman seniŋolu, council seniŋolu, alhamdulillah, député seniŋolu, Ala ye kayiroo ke ali bee ye. Mohamed Lamin Sabally, Tejida Kajere Lamo, Ba Ramo Sabally, Nene Fred Gomez, alhamdulillah rabbil alamin, m be duwaa la fanaŋ i ka a fo miŋ ye ko MC Cham Junior. M be duwaa la Lamin Kube, Aliou Jamme, Imam Lamin Anta Jaaju, alhamdulillah rabbil alamin, Suleiman Jamme, Imam Sidu Ali, Imam Sise Dino, Haydara Sirif La Jahala, Ibrahima Sane, Serigne Bojang, Mohamed Lamin Sane, Ismaila Jane, Bamfa Moro, Kitab Sankala Moro, Bakar Taro, Lanje Lamfoñ, Mr Danso, Babakar Jagne, Bakar Touré, Bakar Sane, Bakar Sagna, Ajiyam Sek, Ajiyam Sek, Ajiyam Mundo Yalo, Sukay Dabo, Nogay Njai, Aita Sar, Oli Diba, Fad Jawara, Angleterre, Bin Jawara, America. M be duwaa la Madame Sise Kinte, alhamdulillah, n na baaramusoo, m be duwaa la Sinkala Jata, n baaramusoo, alhamdulillah rabbil alamin, Madame Nancy Kumba Adama ɲolu, Kumba ɲolu, m be duwaa la, alhamdulillah, Ndey ɲolu, m be duwaa la hani saayiŋ, Aissatou Njai Siriba Kawola, First Lady. N te ɲina la hani saayiŋ ka a fo miŋ ye ko Madame Jeyi Jallo, Jara Sana, Minata Ba Kaɲi, Fadda, Binta Da, Binta Manga, m be duwaa la Fatima Njike, Burfur, Safi Jata, alhamdulillah, Safi Touré, Madame Mundo, Joko Sana, m be kere kere o kere, Sire Fatiya Hayda, Nene Jo Ɲima Coor, aniŋ Sadio Mes Touré. M be duwaa la UDP diŋolu bee minnu be jaŋ banta. UDP la kibaari diilaalu bee minnu be jaŋ banta, Ala ye kayiroo ke ali bee ye. Wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali kontoŋ. Bii dimaasi luŋ baa la, ali baadiŋ le mu Hajji Suwane. N na sunkaroo, Ala ye n na suŋolu niŋ n na saloolu bee muta n ye, n na duwaa, Alamaa Ala ye a jaabi n ye. M be ɲiŋ feŋ feŋ ɲiniŋ kaŋ, inshallah, ɲiŋ sunkari baa horomoo to, United Democratic Party, Alamaa Ala ye m maakoyi, ŋaniyo miŋ be n to puru ka bankoo dadaa, Alamaa Ala ye m maakoyi ka n na haajoolu bee jaara n ye. Alamaa Ala ye n tanka ka n kisi. M be sunkaroo to, m be sundiŋ. M be dookuwo feŋ feŋ na ka taa moolu kaŋ, ka diyaamu moolu ye, m be feŋ feŋ fo la, Alamaa Ala ye a tinna moolu ye a moyi, niŋ i ye a moyi, Alamaa Ala ye a tinna i ye baara wolu kaŋ. Yoo, baadiŋolu, n naata doroŋ ŋa puru ka kuma feŋ kaŋ, meŋ keta n na politikoo keɲaa ti Gambia jaŋ bii. M be ɲininkaaroo fanaŋ dundi la jee, ka a yitandi ko, can a politician use politics of deception to stay in power? M be wo fanaŋ yitandi la bii, m be kacaa la ɲiŋ ne kaŋ. Fo duŋ politician-o, a si politikoo ke noo baŋ puru ka moolu maanini baŋ, ka i la feŋo taa i bulu la, anduŋ wo feŋo taariŋ koolaa jee, ate si tu noo semboo to baŋ? Fo wo si ate tu noo semboo to baŋ? Niŋ m be kumoo ɲiŋ fo la doroŋ puru ka a bankendi, moolu ye a faamu. Fo faniyaa, a si mee noo semboo to baŋ? Faniyaa, a si mee noo semboo to baŋ? Ɲiŋ ne mu ɲininkaaroo ti m be meŋ dundi kaŋ Gambia diŋolu yaa bii. Daliiloo meŋ ti wo le mu ɲiŋ ti ko kiliŋ, m be ali hakiloo bulandi la ka a yitandi ali la ko, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo, ŋa a laa daliiloo le kaŋ. President Adama Barrow 2016 biriŋ a ka naa, m bee ŋa a loŋ a ye politiki siifaa meŋ use puru ka lannayaa ɲiŋ ka a suuɲaa, a too soto moolu bulu la. A naariŋ koolaa, sanji 3 a ye a tiɲaa. Bankoo la constitution kutoo ɲiŋ a ye a fayi banta. Bankoo la security sector reform a ye a fayi banta. Bankoo la civil service reform a ye a fayi banta. Bankoo la economic reform a ye a fayi banta. Bankoo la integrity a ye a compromise. Bankoo la sovereignty a ye a tiɲaa. A ye laahidoolu mennu fanaŋ taa, a ko niŋ a naata maani bootoo, a be a jindi la le, a ye a ke dalasi 700. Kaatu Yaya Jammeh, wo la mansakundaa ye ɲiŋ bankoo faa le pak. Bari ŋa a miira bii ate ye ɲiŋ bankoo taa le, a ye a baadee. Walla a be a baadee kaŋ, a be a saaree kaŋ. Kaatu ate ye ɲiŋ fo la Yaya Jammeh ma waatoo meŋ na, wo tumoo maani bootoo be dalasi 1000, dalasi 100, dalasi 50. A ko Yaya Jammeh ye bankoo taa le, a ye a faa pak. Kaatu baluwo la koleyaa kaŋ. A ko niŋ ate naata banku balundi la le, maanaa maani boto a be naati la dalasi 700 la. Wo dalasi 700 bii, wo le taata fo jelu? Dalasi 2000, dalasi 200. Dalasi 1000, dalasi 950. Dalasi 1000, meŋ sooneeyaata, fo a sooneeyaata, dalasi 1000, dalasi 750. Maanoo be wo le la bii, ka bo naŋ dalasi 1000, dalasi 100, dalasi 50 la. Ate ko, meŋ ye a loŋ ko wo le ye bankoo taa ka a faa, compare to bii. Baadiŋolu, n be meŋ fo la ali ye wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa a je le koteke alikaaloolu mennu ye a loŋ ko, i niŋ Ala teema ye a loŋ ne ko i la dookuwo aniŋ i be meŋ ke kaŋ bii, i maŋ taa ɲoo la. Ala ɲaasilanɲaa maŋ tara jee. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, ali si n hakkiloo tu. President Adama Barrow ye ɲiŋ meŋ bee fo 2016, ko niŋ a naata alikaaloolu maŋ ɲaŋ na ka i daa bula politikoo kono la. Alikaaloolu maŋ ɲaŋ na ka sutiyaa politikoo la, maŋ ɲaŋ na ka i daa bula, alikaaloolu mu moo bee le jiiyandirilaalu ti. A ye wo kumakaŋo fanaŋ taa, a ye a tiɲaa. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, fo politikoo niŋ faniyaa, wo si moo tu noo semboo to baŋ? A jaaboo meŋ ti wo le mu ti ko hani. Bari de, n na ɲiŋ audio be meŋ kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, n ŋa a je le ko ɲiŋ alikaaloolu minnu ye a loŋ ko i ye i kumandi KMC ko i ye politikoo ke Bakary Badjie ye. Wo Bakary Badjie faŋo meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kampeɲoo meŋ bee la teŋ, a be siiriŋ bankudiŋolu la ofisoolu kono la, a be i la karujoo taa kaŋ, a be i la pademoolu taa kaŋ, hani bii, hani sooma, ka taa politikoo ke wo la. Bankoo be ɲiŋ bataa niŋ ŋataa meŋ be meŋ kono. A maŋ sila Ala ɲaa, a maŋ sila hakkoo ɲaa. A be ministeriyaa la, a siyaata kotenke a ka mayoryaa le ɲiniŋ. A ka mayoryaa, a ka wo le ɲiniŋ. A be bankudiŋolu la karujoo, naamu kodoo taa kaŋ, karoo karo i be a jookaa la koteke. Pademoolu taa kaŋ, a be taama kaŋ, i be a joo kaŋ wo la koteke. A ka finti, a ka wo kodoolu taa koteke, a ka muru ka taa teleelu kaŋ, ka sukuroolu dii ali la. Ali faŋolu la kodoo. Meŋ ye a loŋ ko a be a taa kaŋ niŋ haraamoo kaŋ, kaatuŋ a be a taa kaŋ meŋ kaŋ aniŋ a la dookuwo maŋ ɲoo je. Niŋ a lafita ka mayoryaa ɲiniŋ, a ɲanta ka resign le, wo le mu good ethics ti, wo le mu daajikoo kendoo ti, anduŋ wo le fanaŋ mu foroyaa ti, ka a yitandi ko, ɲiŋ niŋ a naata a la palaasoo to, a la haajoo maŋ tara a la kodoo la. Bari moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ wasa, moo meŋ ye a loŋ ko a faŋo ye a loŋ ko a maŋ sila Ala ɲaa, a maŋ sila ali la hakkoo ɲaa, moo meŋ ye a loŋ ko a ye suuɲaaroo ke tiliŋkuntee baa ka taa a la musoo joo wo la, biriŋ i ye a muta a la kurutoo kooma la, a ka a fo komi niŋ wo mu meŋ ti, komi feŋkoolu keta bari kodoo ɲiŋ te a la, a be a sayindi la le. Wo le ka finti koteke ka a la mayoryaa ɲiniŋ. President Adama Barrow ka alikaaloolu kafu ɲoo ma KMC. Kundaa ɲanka wo ɲaatonkayaa. I ko i ka taa a fo alikaaloolu le ko, ali taa campaign against mayor meŋ ye a loŋ ko wo mu Talib Ahmed Bensouda ti, puru ka wo boyindi. Baadiŋolu, niŋ ali ye wo ke, m be a loŋ na ko Gambia de, a ka munta ko fanjawoo wo le siyaata Gambia jaŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna n ko ali ye ko fanjawoo wo le siyaata Gambia jaŋ? Bii, ɲiŋ President Adama Barrow ŋa ɲiŋ meŋ bee fo jaŋ, a ye lafaaroo ke melu to. Niŋ i naata jiibee, niŋ wo ye moo tomboŋ ka naati ko, ate ka wolu naati puru wo dookuwo ke. Wo faŋo meŋ ye a loŋ ko a be wo campaign la, Bakary Badjie, a ka ɲiŋ murumuroo meŋ bee ke, ali le maŋ a moyi a ko ali ye ko ŋa ɲiŋ ne ke jaŋ na, ŋa ɲiŋ ne ke jaŋ na. A ka a fo le doroŋ, moolu le la NPP kanu, moolu le la President Barrow kanu, a ka munta ko wo le ye a tinna ali be kartoo fayi la ate. Bakary Badjie la campaign bee mu ɲiŋ ne ti. Moolu ye NPP le kanu, a ka munta ko moolu be NPP le nooma, a ka munta ko doroŋ NPP partiyo ɲiŋ, parti darajariŋo le mu, President Barrow moolu ye a kanu le, so wo le ye a tinna nte be gaɲe la le. Bakary Badjie ka ɲiŋ dammaa le fo. Bari a nene buka a fo ali ye ko ŋa ɲiŋ ne ke jaŋ biriŋ n naata. A nene buka a fo ali ye ko ŋa ɲiŋ kuu kaarii ke fondinke le. A nene buka a fo ali ye ko ŋa fondinke le baluu kaarii le, ŋa wo le faliŋ. A nene maŋ a fo ali ye. Bakary Badjie taamoo doroŋ upon taamoo. Wo taamoo fanaŋ, niŋ a be a ke, wo taamoo bee ke kaŋ. A ka sunkutundiŋolu le taa National Youth Council. Sunkutundiŋolu mennu ye a loŋ ko i be wolu to, a niŋ wolu le ka taa ka taama, ka taa i laa hoteloolu to taariŋ, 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 taariŋ. Duniyaa kartantaŋolu bee la. Bakary Badjie la taamoo bee mu ɲiŋ ne ti. Aniŋ a teeri sutumaalu, mennu ye a loŋ ko wolu be sutiyaariŋ a la teeroolu, a niŋ wolu le ka taama, ka taama, ka taa bankoo la naamoo taa ka a dundi kuulu to meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ɲaŋ. Niŋ atelu ko ali be wolu le lamoyi la bii. Ŋa Taliboo konjila je la, a ka murumuru la, a ka sukuroolu dii moolu la bantabaalu to taariŋ, marse bundaalu to taariŋ, a ka sukuroolu dii moolu la ka taa. A nene ka tambi meŋ na, a buka i kontoŋ, a ka muru wolu le kaŋ bii, a ka a fo a ka taa ka wolu kontoŋ. Taliboo Konjira, Latrikunda Sabiji, NPP la chairmanoo. Moo meŋ ye a loŋ ko hani i ye a too safee niŋ yilikaloo la, a te a suutee la. Niŋ Latrikundankoo daalu mistake taa le, ali la kartoo dii ɲiŋ na. Ye naa haŋ foofu noonu. Ye naa ko haŋ foofu noonu. Kiibi hamanten, soo ko wa ne mun binda Latrikunda, sa doko mina spell. Latrikunda, soo ko wa ne spellal ma Latrikunda, doko mina spell. Taliboo Konjira. Kooku su utee seen place bi, soo leen ko joxee, yéen a ko tey. Bari m be meŋ fo la alikaaloolu ye doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, da ngeen war a xam ne, li ngeen nekk di def nii baaxut. Da ngeen ko war a bàyyi. Àndut ak seen liggéey bi. Benn alikaalo warut a génn mu dem campaigneal kenn, mu oo kenn, Ngeen ne leen sànni leen against Talib Ahmed Bensouda, because yéen xam ngeen Talib Ahmed Bensouda bu mu ñëwee fii nekk mayor KMC fii, lu mu def si liggéey fii. Yéen yépp a xam ne seen diggante ak Yàlla, liggéey lu Gambian si, li waa KMC ko santa def ko, loolu la def. Loolu la def, daf ko def tam si lu mu mun, daf ko def tam pour change dunda nit ñi. Talib Ahmed Bensouda indi na fi ay truck, léegi mbalit nekkaatut wax si biir KMC fii. Waaye kii Bakary Badji, lu mu doon wóor, lu mu dee wóor yépp di dem si yéen, lan la dee wax? Du leen wax dara loo xamante loolu la def si dëkk bi fii bu mu nekkee ministre. Ba pare mu ngi si place ministre, loolu doyut, resignut, mu ne moom mayor la bugga. Mu ngi jël seen xaalis bi weer bu nekk in the office of the Ministry of Youth and Sport, resignut, di jël xaalis weer bu nekk, di dem round, ne lan, ne dafa campaign pour moom nu am mayor. Ban xaalis la nekk di use fii? Seen xaalis. Kii mu xamante ne doyut, doylut, amul jikko, mu sàcca fi bëccëg, nit ñi téye ko, mu ne moom loolu mistake la, waaye dafa delloo xaalis bi. Sàcca xaalis jox ko jabaram, fay jabaram pa dem. Yéen yëpp, yéen da ngeen mun a óolu kooku noonu pour jox ko seen municipal council bi? Jël ko si loxo koo xamante ne depuis mu ñëw, kenn mus koo dégga si ñi fi njuuj njaaj, mooy Talib Ahmed Bensouda. Kenn mus koo dégga si mbir njuuj njaaj. Dañ trial tuumal ko lu nekka, waaye mayor bi mu ngi xool lu war a yóbbu municipality bi si kanam. Mu ngi xool di xalaat bés bu nekk lan la war a def pour mu change dundi waa KMC yi. Man gom naa ne soo leen ko change, si laa gom ne dëgga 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 Gambian si bëgguñ seen boppa. Because président Adama Barrow bu mu ñëwee tey si dëkk bi fii tey, bu mu ñëwee fii mu nekk président ak tey, lu nekk la yokku si dunda. Njëgi maalo. Moom mu ne Yaya Jammeh dafa yàq dëkk bi, because dëkk bi léegi Yaya Jammeh daf ko rey takk. Loolu la waxoon bu mu doon ñëwee 2016. Mu ne moom su ñëwee rek dafa def ay reforms. Reform yooyu noonu dafa tax ne dëkk dem kanam. Waaye bu mu ñëwee, the constitution si boppam mooy the 2020 draft constitution, moom si boppam moo ko rey. Mu sànni ko si bit. Mu pare celebrate ko. Almost over 116 million dollars moo dugg si constitution boobu noonu. Barrow pare mu ne security sector reform. Mu ne moom faale loolu because moom ñëpp la bëgg pour mu liggéeyandoor. Maanaam ñu yaaxa, ñu rey, moom faalewul kenn. Ñu pare loolu ñu ne civil service reform because civil servants yi waruñu dugg si politique. Mu ne moom du def loolu. Kon ne kii lu mu doon wax against Jammeh, moom lan la naka di def tey pour change si doxalin boobu noonu? Dara la changeut. So lu ma wax fii mooy ne Barrow lu mu ñëwee fii, lu indil fi dara lu dul jafe-jafe, lu dul hardship, yokka ko si hardship. Loolu rek la mën a def. Because xoolal recently, NAWEC, bill bi si current bi ak ndox bi. Current bi waxante ne baaxul sax, ndox bi moo waxante nit ñi ni ko nekkul ñu ko am sax, even si weeru koor bi fii. Ñu ne dañoo yokka bill bi, commencé démba, April 1st. April on the 1st. Léegi bill bi yokkaat nañ ko. Ferry bi, pass bi yokkaat nañ ko more than three times. Ferry bi ñu ngi ko yokka. Ferry bi baaxut. Dundi maalo bi from 1,150 dalasis Jammeh's time, léegi 1,750 mooy the cheapest bag of rice tey. Ku ne Jammeh dafa rey dëkk bi, moom lan la def? Moom mu ngi suur dëkk bi. Mais yoo xamante ne ñoom ñu ngi liggéey guddi ak bëccëg, ñoom Rohey Malick Lowe, di sanse Banjul, di indi leen current, di indi leen lu nekk, mbalit nekkatu problème, fu nekk foo dem dafa set. Mu ne da ngeen naa change, mu ne yéen ngeen change yooyu noonu. Loolu mooy ne Barrow dafa mel, dafa foog ne nit ñi dañ nekk tooy comme noonu, moom lu melee nit ñi noonu lañ mel. Waaye suñ man maa ngi xool de, maa ngi xool, ñun dañoo wax de, waaye maa ngi seet tamit di seetaat, ma gis ne ndax Gambian si dañoo mel ni comme Barrow. Because Barrow kay woon na Gambian si moom nu mel. So maa ngi xool ne seet ndax Gambian si tamit dañoo mel ni Barrow. Because mooy ne bëgguñu suñu boppa, bëgguñu suñu réew mi. Bill bi fu mu toll tey, si économie bi fu mu toll tey, inflation bi fu mu nekk di high nii tey, nawet bu jóg rek, benn bëccëg rek ñu yokk njëgi courant, ñu yokk njëgi ndox tamit. Ñu ne ba léegi ñi la ñoo dégul. Ñoom Talibou Konjira, ñoo nekk di council di ut place nit ñi. Koo xamante ne soo bindee turam bi sax, nga jël sax, waxuma de pen de, waxuma de pen de, jëlal sa tànk bi sax nga draw turam bi sax, du ko mën a xam. Latrikunda, soo ko waxee Latrikunda, spell ma Latrikunda, du ko mën a spell. Talibou Konjira. Façon ñooñu lañ indi, ñu ne ñu dem ut councilorship. Waaye loolu dafa mel ni Barrow, comme lu moom nu melee, façon nit yooyu lañ nekk di jël. Ñoo xamante ne amuñ sa ngor, faale ñu dara si jikko. Luñ gis rek mooy ne sàcca, tappale, loolu rek lañ xam. Man lu ma wax Gambian si mooy ne nañu bugga suñu réew mi. Nañu bugga suñu réew mi. Barrow bu mu ñëwee tey, promise yi mu doon joxe yépp, benn promise la fulfillut. A maŋ promise kiliŋ ne fulfill biriŋ a naata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A jiibee fondinke la youth unemployment. Mu ngi gën a yokk bés bu nekk. Saaku maalo mu ne daf koy wàññi, indi ko 700. Léegi loolu mu 1750, the cheapest one, the poorest rice. Mooy the poorest rice. Mu ngi 750, 1750 dalasis. Ngay gis ay promise lu ñu jël. Mu ne moom dafa sampa ay rest house from Brikama to Basse. Ñi yëpp wax na ko. Ana ñooñu? Dafa sampa bridge Banjul Barra. Ana promise yooyu noonu? Dafa wifi Brikama. Ana promise yooyu noonu? Hey, war nañoo ubbi suñu bët yi léegi. Ñu mun a xam ne politique nekkul place yi fenkat, place yi xalaat la, place yi liggéey la, place yi implementation la, place yi pour stratégie la. Politics is not about lying, falsehoodness. No, politique du loolu. Politique du loolu. So xoolal tey lu ma dégg mu ne NRA, Modou Senghor, Mr Sumareh la, kooku moo war a ñëw replace Modou Senghor. Kooku tam mu ngi campaign di nekk civil servant, di nekk a public servant or civil servant, ngay génn di dem dajale alkaalo yi. Waaye yéen alkaalo yi da ngeen war a xam léegi ne Barrow nekkul nit koo xamante ne dafa ñëw pour dimbale askan. Nax ngeen seen nit ñi in 2021 presidential election, ngeen déggul Barrow, ngeen dem si nit ñi nax leen ngir ne Barrow daf leen a fay weer bu nekk 3000 dalasis. Waaye ana, where is the sustainability of that 3000 dalasis? Is it still coming? Yow su fekkee ne yaa ngi amee sa bos, ñetti, ñeneenti wala 100 alkaalo ñu ngi fa nekkul di am seen salary. Waaye balaa di presidential election, yéen a di dajale nit ñi, di dugga si nit ñi, wax leen, sànni leen karta pour Barrow. Tamit for this mayoral election commencé na ko di dajale yéen di seen alkaalo si. Yéen nag xam leen xaalis boobu noonu soo leen ko lekkee, yéen a ngi lekk safara. Nañu ragal Yàlla. Because seen liggéey bi àndut ak politique. Yéen nekkuleen politicien yi, you are an alkaalo. Alkaalo dafa nekk foofu pour nit ñi yëpp. Man li ma gom ne alkaalo yi dañ war a ragal Yàlla. Xaalis boo leen nekk di téye si liggéey boobu noonu, nga ne yéen Barrow ngeen a déggul, Barrow ngeen a, NPP ngeen a campagnal, wallahi yéen a ngi lekk safara. Because xaalis bi du seen xaalis. Xaalis bi, xaalis doomi réew mi ngeen nekk di jël di ko dugal dara loo xamante ne dafa lor doomi réew mi. Yéen a ngi jël xaalis doomi réew mi si xaraam di ko dugal si loo xamante ne dafa lor dundi doomi réew mi. Alkaalo ku def loolu, xamal Yàlla dina la laajte. Nañu ragal Yàlla. Mag yi ñoo war a yërmande, ñoo war a am yërmande pour xale yi tey suñu ëllëg mun a baax. Waaye ñun luñ gis si xaalis rek duñ dee lijjante, jël ko rek dugal ko, jël ko rek dugal ko. Maanaam at the end of the day yoo xamal ne benn bés sa dunda bi dina jeex. Waaye réew mi baax, foog naa loolu moo am njëriñ. Waa Gambian si dañ sona de, waaye kenn sonalu Gambian si de, suñ njiit yi ñoo ñu sonal. Because duñ dee seet loo xamante ne dafa njëriñ public bi. Luñ dee seet mooy ne naka laa njëriñ suma boppa. Even ne soo njëriñ sa boppa, njëriñ boobu noonu yoo xam nga ne si wàllum xaram la nekk, faalewuloo, waaye di nga ko def. Li ma wax fii ne mooy ne nañ ragal Yàlla, nañ xam ne dëgga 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 Gambia, kenn di fi ñëw liggéeyal Gambia. Ñun Gambian si ñu ñoo war a liggéey Gambia. Boo war a rek ñu ne opposition si luñ mën a liggéey fii. Opposition koo xamante ne kooku nekkul si nguur, naka la moo liggéey pour yow? Opposition si li mu wax la ne kii lu mu nekk di def ni baaxut. Yéen da ngeen war a déglu opposition si si loolu. Man si laa gom, moo war a ñëw bu dëkk kanam, moo ñu war a génne si coonaay bi. Njuuj njaaj si bu nekk si nguur bi dafa ëppa. Foog naa ne Gambian si léegi dañu war a taxaw ne ñu ne doy na. Du war a doy nag su fekkee ne ñun jóguñ taxaw def loo xamante ne moom moo ñu war a dimbale génne ñu si tolof tolof bi. So audio bi mu ngi gudda, maa ngi leen a sant di leen gërëm, di leen wax jërë ngeen jëf. Waaye ne ngeen jégal ma rek, si weer ko lañ nekka, su fekkee ne wax nañ fi dara loo xamante ne baaxut. Waaye ne dañu war a eew léegi Gambian si. Gis nga mayoral election bii, bii mooy decide ne Gambia ndax Gambian si bugg nañ Gambia wala Gambian si bugguñ Gambia. Jërë ngeen jëf. Thank you. Alhamdulillah, baadiŋolu, mbe a daayele la miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti kaatu mbe daŋ na ɲiŋ audio doŋ na le, inshallah. Wo le mu ɲiŋ ti ŋa a moyi ko Barrow, ko ŋa a faa le jaŋ ne, n ka a le sibitiliŋo, Adama Barrow, Alkaaloo miŋ be siiriŋ Latrikunda, miŋ ye a loŋ ko a ye wandi siiraŋo le taa. Kaatu ate maŋ ke alkaaloo ti. Minnu ɲanta ke la alkaaloo ti, wolu bi jee le. Wo diŋo le ɲanta ke la alkaaloo ti. A ye a kata fo a ye wo la siiraŋo tapale a bulu, wo le be a bulu bii. Fo Pa Faal loŋ baŋ. Moo kuruŋ baa. Barrow ye motoo taa, a ye a saŋ, a ye a dii a la. Barrow ka a joo. Ali bee si wo kalamuta. Wo le ye a tinna wo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ Ala muta. A ye a loŋ bankoo be ka taa kuŋ. Latrikunda bi jee, niŋ i ye a jiibee jee bii, dindiŋo miŋ be jee, i maŋ tara dookuwo la. Dindiŋo miŋ be jee, i maŋ i la karaŋo baŋ. Kurantoolu miŋ be jee, moolu miŋ be jee, Karadoo la, niŋ i taata Latrikunda Karadoo la bii, niŋ suutoo ye i tara jee, i ka nimisa le muŋ na a naata jaŋ. Ali te a je, ali be a je la, n ka daameŋ fo. Tilibula suuta, doloo be miŋ na jee, ɲoo keloo be ke la jee, kuubaalu be ke la jee, luŋ doo m bota jee ko ɲaamaa m be moo faa jaŋ. A bee ka ke ɲiŋ ne la alkaaliyaa koto, ɲiŋ Pa Faal. Ite maŋ Latrikunda régler noo. I maŋ i la koɲoo régler noo. I maŋ i la koridaa régler noo. I maŋ i la community régler noo. Ite ko i kana i ɲaa tiliŋ ntolu la KMC. Ali kana soŋ ali fo moolu ye, kaatu ali maŋ kendeyaa. I ko alkaaloolu bee ɲanta, ite dindiŋ merentewo, ɲiŋ alifaalu faŋ ka taa, i ka muuru, i ka i la deni ka baalu, i ka i la kaaloolu taa, ka i la motoolu esansoolu mala ka naa taa i danku ɲiŋ dindiŋ merentewo la, miŋ ka a fo ali ye ko Barrow ko ali ye naa, a ye kuma le soto ali ye. A maŋ naa ke feŋ ti fo faneyaa kumoo. Ka naa moo doolu kuma de minnu ye a loŋ ko civil servant le, ali ali daa bo politikoo. Wolu le ka naa loo i be faniyaa baa fo la ali ye ɲiŋ mitindu la ka taa Unda ɲaŋ. Ka a fo ali ye haa, niŋ ali ye kartee taa, ali ye a dii Bakary Badjie la, ali la siloolu bee be dedaa la. Sanji jelu Barrow be ɲiŋ bankoo kaŋ? Barrow le ɲanta ɲiŋ major siloolu bee dedaa la ɲiŋ KMC kono, a ye baŋ ka a ke. A ko a ka naa ali neenee le, ali tolu alkaaloo, ali neenee siiɲaa jelu, almaamoo la, ali neenee siiɲaa jelu. A ko a be almaamoolu bee joo la, a ko a be jaamee jelu loo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite alkaaloo i la tundoo. Fondinkeelu miŋ be siiriŋ ite la tundoo, i maŋ tara dookuwo la. Wo siyaata ite alkaaloo. Muŋ na i maŋ a fo Barrow ye a kata wolu ma? Saayiŋ fo a ka a fo ate le m be siloo dedaa, moolu la baluwo faŋo be koleyaariŋ. Niŋ siloo dedaata baluwo maŋ sooneyaa. Muŋ na i maŋ wo fo ali ye? Koleyaa miŋ be keriŋ, feŋolu daalu be jii la, muŋ na i maŋ wo fo ali tolu alkaaloo? I te wo fo la ali ye. So i be a loŋ na ko naafikiyaa le be ɲiŋ to aniŋ tiɲaaroo, kaatu i dalita wo le la. So i feŋ-wo-feŋ fo beŋo to, tooɲaa te a kooma, politikoo le bi jee, i lafita miŋ na ali ye kartee dii i la, i ye naa tuluŋ ali la KMC la koteŋ. A te possible la, ntolu te soŋ na ka bandiyo taa, miŋ keta Bakary Badjie ti ka wo sindi ntolu la ɲiŋ palaasoo. Abadan, a maŋ barkoo soto, a maŋ darajoo soto, a londoo ye a loŋ wo ti jee. Ite be palaasoo to, i be palaasi doo, ali maŋ tooɲaa fo Barrow ye, ali ye a fo a ye ko, hey, Bakary Badjie be ministeriyaa la. Wo ministeriyaa be daamiŋ, jee bee be tiɲaariŋ ne, Minister of Youth and Sport. Hani footballoo ka taa ke banta la bankoolu kaŋ miŋ nene maŋ ke Gambia la taarikoo to. Football la ka taa ka CHAN duniyaa ke fili jee, a ka faniyaa baa fo i ye. A nene maŋ ke. Minister la musoo ka a fo a taamata, a maŋ taama, ka kodoo domo, a faŋo naata funti television o, ko a be a joo la, kodoo maŋ joo hani saayiŋ. Ali ka naa ali ka a fo moolu ye ko, wo Bakary Badjie, ali kartee dii a la, niŋ ali ye a dii a la, wo KMC mansa be a dookuu la le. Moolu la kodoo be mansa bulu, a be balanti. Niŋ mansa be dookuwo ke la, ali a fo a ye dookuwo ke. Daamiŋ i ye a loŋ ko i ye kartee faa a ye. A te a ke la, i ka ali neenee de. Niŋ a ɲanta dookuwo ke la, woto daamiŋ i ye kartee faa, a ɲanta wolu le ye ali dookuu la. Ali a jiibee ka dookuwo miŋ faŋ ke ɲiŋ siloo la, i buka beteyaa. Kaatu muŋ ne ye a tinna ka a dii contract ko dii miŋ na, i ye baadiŋolu loŋ, i ye teeroo loŋ, wolu buka worry, kaatu i ka kodoo karakiliŋo bee dii itolu le la. So ali kana soŋ ɲiŋ alkaaloolu, m maŋ ali bee fo de, bari alkaaloo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko, alhamdulillahi rabbil alamin, wolu laabaata wolu la le, wolu mu tooɲaa moolu le ti, i be looriŋ tooɲaa kaŋ, aduŋ sonta ɲiŋ na ko, inshallah, niŋ a diyaata Ala ye, wolu te i daa bula la ɲiŋ kartee kuwo to. Kaatu Barrow ye i neenee le, a ko i ye m be ali joo la, hani saayiŋ a maŋ i joo. So ali kana soŋ balawu, ali diŋo le mu. Barrow maŋ feŋ siyaa, a maŋ ke feŋ na feŋ ti, a ko ɲiŋ Pa Faal miŋ ye ali kumandi. Ali kana soŋ, ali la palaasoo yiriwaa baata wo ti, a kuliyaa baata wo ti le, a kummaayaa baata wo ti le. Ka ali faŋo bula ɲiŋ dindiŋolu bulu, i be tuluŋ na ali la suuta ti le. Ka ali niŋ Ala kuyandi, ka ali niŋ moo kendoolu kuyandi. Ali sabari. Alkaaloolu, ali sabari, ŋa ali daani. Alhamdulillahi rabbil alamin, ali sabari. Ali ali daa bo ɲiŋ politikoo to, bari miŋ be keriŋ faŋ, ali ye a loŋ ne baŋ. I ye a loŋ Barrow maa le, a maŋ a ke doroŋ KMC doroŋ ti. A ye a ke Bolong kono maafaŋo la, a ye a ke Fooɲi maafaŋo la, a ye a ke Kombo maafaŋo la, alhamdulillah, a ye a ke Ɲoomi maafaŋo la. Saayiŋ ate ye wo le muta ko wo le mu ate la politikoo ti. Bari a maŋ ɲiŋ loŋ ko, alkaaloo jamaa baa bi jee, i la suwo faŋo kono. I la suwo kono, UDP miŋ bi jee aniŋ parti doolu, wo le siyaata ka tambi Barrow la moolu ti. I ye a lamoyi noo. So janniŋ i be banta régler la foloo, i be i la suwolu faŋo régler la. So to ali kana worry a la kuwo la. Hani ali ka ali wuli kiliŋ ne kumandi. Ali ali daa bo a la kuwo to, alitolu be miŋ na ali concentrate wo la, wo le mu ali la kampaaɲoo, aniŋ ka kata ali la kartee la, ali ye a garder, ali niŋ ali la dimbaayaa la, niŋ a waatoo siita ali ye taa fayi. Wo le kummaayaata alitolu ye. Ali ali hakkoo dii i la ɲiŋ kuma kuntaŋolu la, i ka ɲiŋ miŋ fo. Alhamdulillahi, aduŋ ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne ye n soosoo i ko a te ke la, bari a fele a keta. Bari wo beŋo to n naata moo doo moyi jee, aniŋ moo doo ŋa wo fanaŋ moyi niŋ koomanto m bi naa ɲinnu bee la kumoo fo la, wo le mu Laye Konte ti. Nte faŋo ye dookuwo ke miŋ kono, nte Mister Sonko. Miŋ siyaata sanji jelu to. Gambia diŋo. Ali ka suŋ moolu kana i ka tuluŋ ali. Wo Laye Konte, ali ye a loŋ a lakatita luŋo miŋ na. Luŋo miŋ na a taata airport to, a lafita taa la dulaa to. NIA ko a te taa. A niŋ i dunta ɲoo la, i ye a ɲika, i ye a dii saŋo la, wo ko a faata, i ye a dii bankoo la, i ye a juruma, fo a kuwo kumata. Ŋa a miira wo saasaa le be a feeɲoo la hani saayiŋ. Wolu ne Laye Konte wo lakatita. Wolu niŋ a la duniyaa bee dunta ɲoo to. Laye Konte pensiloo, pensiloo. Billahi, ali ɲininkaaroo ke, pensiloo. Pensiloo miŋ mu pensiloo ti, ali ye a jatendiŋ, pensili kiliŋ. Niŋ i ye a saŋ dalasi to, i ka a fo le i ye a saŋ 1000 ne la, a keta Laye Konte jamaanoo. Ɲiŋ Laye Konte jamaanoo, jiyo ka manke, KMC kuraŋ ka manke. Moolu la joo ka taa fo karidoo kono, ɲiŋ Laye Konte jamaanoo. Wolu ne ka naa funti ko i ka alitolu Gambia diŋolu le nene. A ye muŋ ne ke KMC, kabiriŋ a naata sanji jelu a bi jee, anduŋ ate naata waatoo miŋ na wo tumoo la, kuwolu be fisayaariŋ, a ye chance soto ka kuu jamaa ke noo, a ye baŋ wo le ke. Ate la kodoo bee ka taa muntoo la, KMC kodoo bee ka taa muntoo la a jamaanoo. Wo le mu mineralolu ti, wo le mu ka taa Kanilai, aniŋ ka kuu doolu ke, puru ate la personnel, aniŋ a la moolu doolu. So to Gambia diŋolu, ali kana soŋ ɲinnu ye ali nene. Ɲinnu bi naa loo la jamaa le faŋo ɲaa, ɲinnu maŋ qualification faŋo soto ka naa loo moo ɲaatiliŋo la ka a fo i ye ko ali kartee dii Barrow. Ɲiŋ moo kiliŋolu le loota jee waatoo miŋ na i be banta la bankoolu kaŋ i ka tiɲaaroo. Ate Laye Konte faŋo naata la a ko a be loo la wo kartee fayidoo, m maŋ a loŋ fo a loota le. Wo le ye a naa fee ɲiŋ bankoo kaŋ. Janniŋ a bi naa, ntolu niŋ a be Facebook le. Waati wo waati a si n safee a ye a fo n ye n ka naa le, ali bee bambuŋ kooma. Waati a banta la bankoo to. A naata jaŋ a ye security company doo yele, wo faŋo buka taa ɲaama, ali a jiibee. Doolu ka a tandi le hani bii, doolu buka i la joo soto a ɲaama. Wolu le ka naa loo alitolu ɲaatiliŋo la ka a fo ali ye ko, ali kartee dii Bakary Badjie la, i ɲoŋo. Kaatu kunoolu miŋ kilinta dampaŋo la, wolu le ka siloo bula. M bota jee koteŋ ŋa naa ɲiŋ jamaa moyi. Mayor Colley aniŋ a la wo council fuuriŋolu. Wolu fanaŋ ko i ka naa loo Gambia diŋolu la ɲaatiliŋolu ka a fo i ye ko, ntolu be daameŋ, niŋ ali ye Yankuba Ba, a tondi, Bakary Badjie sindi, wo le mu ali la kayiroo ti. Ntolu ŋa katoo miŋ ke, alitolu ye muŋ kata le ke? Alitolu counciloo minnu doolu ka loo, ali ka ɲiŋ duwaa le illegal dumping ye soto, wo le mu ɲaamoolu miŋ ka i fayi suukoomoolu to. Puru i si a je ali ye wo taa contrat koto, ali ka taa truck fuuriŋo luwaasi. Ali ka naa ali ko i ka ali joo kodi baa la, alitolu counciloo jamaa be wolu la. Waati wo waati contrat ko miŋ ka naa wo tumoo a buka tendayi, ka naa dii alitolu le la. Wo le ye a tinna kuu maŋ ke noo KMC wo jamaanoo. Alitolu le ye moolu la kodoo ɲika, ali be a samba la putan paf Kanilai. Ali ye a ke APRC la campagne raŋo ti. Ali ye a bee ke tiɲaaroo ti wo KMC kono. N na joo ka manke, jiyo ka manke, kuraŋ ka manke. Moolu ka naa joo taa jee, i maŋ tara dookuwo la, hani Laye Konte jamaanoo la wo ka ke. Wo bee keta le. Ali maŋ dookuu ke noo, ali maŋ feŋ ke noo. Motoo faŋo miŋ be n na ɲaamoo fayi la, a maŋ soto. Marseelu bee be tiɲaariŋ. Dookuulaalu maŋ serious kaatu muŋ na i maŋ moo je i ɲaato miŋ serious ta. Dookuulaalu jamaa baa be jenkeriŋ. Minnu faŋ ka taa kodi kanoo la marsee to, collectoolu. Wolu doolu niŋ i la musu fula, musu naani. A bee keta ɲiŋ Laye Konte jamaanoo la, aniŋ ɲiŋ, wo le Yankuba Colley. Ɲaa la, m be jee le sanji 20 m be KMC. Ŋa miŋ loŋ jee, m maŋ a loŋ jee. M maŋ tara tuluŋ na, ŋa miŋ loŋ KMC, m maŋ a loŋ, kaatu i bee ye n fili jee le. So i si a loŋ ko ɲinnu mu moo kuruŋ baalu le ti, ali hakkiloo tu ɲinnu to. I kana ali hakkiloo suuɲaa. Ɲinnu be ɲiŋ dulaalu waatoo miŋ na, i ye muŋ ne ke? I maŋ a je doo wulita, a ye wuliyaa baa laa Talib Bensouda baa kaŋ. Bari i maŋ a je bii a la kurutoo kono be kandiriŋ, a be dewuriŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna, wo nte Musu Kebba Jahan ti, a maŋ a loŋ ne. A be Bensouda, wo mu duniyaa moo le ti, ite fele. I be daameŋ maafaŋo la bankoo to, moo bee maŋ i loŋ faŋ. Talib Ahmed Bensouda baamaa, wo mu duniyaa moo le ti. A firinta, a buloo ye a koo beŋ, a diinata, a soobeyaata. A ye moolu kanamuta, a ka koridaa taa, a ka a loo moolu ye, a ka moolu dundi, ite hani bitikoo ite ye a yele jamaa le, i ye moo jamaa le taa dookuwo la. Ɲiŋ musukeebaa a ka koridaa taa, n ɲaa la, billahi, wallahi, tallahi. N be sunkaroo le kono. A ka koridaa loo a baadiŋo ye, a ka a ɲika, a ka a dundi jee. A ka a la daaɲinoo bee ɲika, a ye a dii a la. Moolu be luwaasoo la a la koridaalu kono, doolu be ka a joo a ɲaama, a nene maŋ i funtindi. Ite niŋ wo maarii si kaŋ noo? Ali bi taa sii la, ali la niidiyaa wuliyaa saatoo la. Bari moo niŋ i ye a je jamaa jamaa, moo be i tiɲaa la, i si a loŋ a ye i daŋ. Niŋ a maŋ i daŋ, i te taa tiɲaa la. So alitolu ye a miira ka ɲinnu tiɲaa. A taami Bensouda faŋo baa, muŋ ne ye wo sii ali la ɲiŋ politikoo kono, niŋ a maŋ ke naafikiyaa niŋ kulubaliyaa ti? Niŋ ite be i la politikoo la, a ka fatawandi baa la. Billahi, niŋ ali ye n ke ntolu doolu baalu ɲoolu le la, ali te a fula jaŋ na abadan. A jarita ŋa naŋ n niŋ i kelendi. Kaatu muŋ ne ye a tinna, ali be laŋ na tamboo le. Politikoo futata ntolu le baŋ? Alitolu faŋo le ka naa sii, ali naafiki kiliŋo, ali ka a fo moolu ye ko haa, saayiŋ politikoo, moolu ye a bee kendendiroo le ti aniŋ ɲoo bayindoo. Alitolu faŋo be, Barrow faŋo ye a loŋ ko alitolu be baaroo meŋ na, moo kiliŋ maŋ funti, i ye ali condemn. Moo miŋ ye a loŋ ko i niŋ Talib Bensouda, Talib Bensouda faŋo i niŋ ate ɲoo la, a maŋ i kalamuta. Wo be a la dookuwo la, a be a la haajoo la. I kana i ɲaa tiliŋ a koomoo la baa, i ka ɲiŋ wuliyaa baa laa wo kaŋ. Niŋ moo miŋ ye wuliyaa le teŋ baa kaŋ, ali si funti, ali ye a maarii baani. Ali fata moolu la, ali tenkuŋ. Ali maŋ jari tus la, alhamdulillah. Wo musukeebaa, i maŋ a loŋ de, taa Yaya. A ye a diŋolu bee le karandi, a ye i soobeyandi, i diinata. A diŋolu bee, i bee le karanta, i bee kewo, i bee fansuŋ dookuwo le be dookuwo la. Ite diŋo le, walla i baadiŋo le, miŋ ye wo ne ke noo, ite? Ite miŋ ka diyaamu, ite baaji kontoŋo miŋ ka i daa tiliŋ Talib Bensouda baa. Bari wolu barakata ali ti le, wo le ye a tinna ali daa be kaŋ suuta ti le. I maŋ a je a diŋo ye miŋ ke noo duniyaa kono, ali maŋ a ke noo. Ali haasidiyata. Bari ali be faa la wo haasidiyaalu kono. Woto UDP diŋolu, aniŋ bee ŋa kafu ɲoo la, ŋa kartee taa, ŋa a dii Talib Bensouda la, ŋa a dii Yankuba Dabo la, ŋa a dii Landing B. Sanneh la, ŋa a dii Danjo ɲolu la, ŋa a dii Rohey Malick Lowe la, ŋa a dii moo koteŋolu la, minnu ye a loŋ ko UDP ye i londi, n na kansuloolu bee ŋa i bee gaɲendi, i si a je ɲiŋ bankoo n si a mara noo koteŋ, ka a londi siloo kaŋ miŋ be tilindiŋ. Kaatu Gambia ye chance baa le soto puru a ye ke banku ɲontaŋo ti. Barrow niŋ a la moolu aniŋ ɲiŋ moo APRC moo doolu miŋ laata a kaŋ, i fele be n na bankoo bee tiɲaa la ɲaadee la. Ali n kana soŋ i ye luntaŋolu ɲaa dundi n na bankoo kaŋ. Wassalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق آدم من طين وسواه وقسم ذريته على أقسام متفرقة لا يعلمها أحد سواه. فريق أفقر وفريق أغناه وفريق أبعده وفريق أدناه وفريق منعه وفريق أعطاه وفريق أماته وفريق أحياه وفريق أسعده وفريق أشقاه. أحمده سبحانه وتعالى حمدا لا بلوغ لمنتهاه، وأشكره شكر عبد طلب من ربه رضاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلام دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس. Baadiŋolu, m be Ala tentu la baake, Mansa baa, Mansa kallanke. Mansoo miŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, ate le jarita ka tentu. Sako m be ɲiŋ sunkari baa miŋ kono ti. Alhamdulillah, baadiŋolu, wo koolaa m be sali la kiilaa ɲiŋ ma, sallallahu alayhi wa sallam. Wo lemu ka duwaa a ye, a be neemoo miŋ kono, Ala ye a lafaa. Kaatu a jarita a la le, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ali baadiŋolu, Mr Sonko le naata koteŋ bii somandaa la Gambia bankoo kaŋ miŋ taata kaaɲaŋ bii dimaasi luŋ baa, April karoo a tili 2, 2023. Aniŋ saayiŋ m be Ala tentu la, Mansoo miŋ ye n wulindi kayiroo kono ka n na suufoolu bee tu m bala. A maŋ daŋ wo la ka n tentendi feŋ na. A ye n sasi miŋ na, wo le mu ɲoo kawandoo ti. Sako alhamdulillahi, m be a waatoo le kono teŋ, sunkaroo. A tili 10 fele, alhamdulillahi, wo banta le. Wo mu Ala la neema baa le ti. A ye miŋ ke ite joŋo ye, tumoo miŋ na a ye i sotondi, a ye i ke misilimoo ti, i fanaŋ naata a muta a fee, alhamdulillahi rabbil alamin. I be suŋ kaŋ a ɲaama, i si ɲiŋ loŋ ko de, i ye Ala la neemoo soto le, a ka miŋ fo, a be miŋ dii la a la joŋolu la. Bii, niŋ i faata le, i be a loŋ na tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa ko Ala mu Mansa le ti miŋ be ka a la laahidoo waalii ɲooyaa. Woto ite miŋ sunta i ye a ke a ɲaama, i mu misilimoo ti, i si ɲiŋ loŋ ko alhamdulillahi rabbil alamin, Ala subhanahu wa taala, a fele a neemata n na. A bi naa yonfa la n na junuboolu ye koteŋ, niŋ ŋa a ke a ɲaama koteŋ, labaŋo la a bi naa mune ke la, ka n kanforoyaa, ka a tandi n na ko, ite te duŋ na jahannama, ite bi taa arijana le direct. Kaatu sunnaa, arijanoo bundaalu bee ka wo yelendi ne. Daamiŋ diyaata a be duŋ na wo le to. Woto baadiŋ misilimoolu, suŋo nte caahaŋ ti, alhamdulillah, fele saayiŋ a bi taa kaŋ. N ko saayiboolu, kiilaa la saayiboolu, niŋ a bi naa i ka kontaani ne. Bari niŋ sunkaroo bi taa, i niyo ye kuyaa. Ntolu duŋ, ntolu niŋ a bi naa, niyo ye kuyaa. Niŋ a banta, n ko alhamdulillah. Woto wo ye n niŋ saayiboolu fata le, radiyallahu anhum. Alhamdulillah, baadiŋ misilimoolu, komiŋ n ka a fo ali ye, wo sunkaroo hani saayiŋ, a kummaayaata jee wo le mu ka salaa bondi. Ite misilimoo. Baawo m bee ŋa a je le duniyaa be koleyaariŋ ɲaamiŋ. Dukara ali taa ali la bank accountolu to. Ali taa ali la maabori dulaalu to. Ali taa ali la karafa dulaalu to. Ali ye doo bondi jee, ali ye a dii misikinoolu la. Ali ye doo bondi jee, ali ye a dii fuwaaroolu la. N ko ŋa moo je a be domori talaa la dulaa le to. A la koridaa doo le kono. Moolu ye daa kata a kaŋ. Wo ka miŋ tandi wo le mu ɲiŋ ti, koleyaa le be keeriŋ. Kaatu nuŋ taa ka a talaa la, wo buka ke. Bari bii niŋ i ye a je moolu be daa kati la a kaŋ, i si a loŋ ko i be suulariŋ feŋ ne la miŋ be a bulu. So alitolu miŋ ye a loŋ ko ali ye a soto, ali a dii. Kayiroo doroŋ ne be ali ye jee, baadiŋ. Kaatu wo salaa miŋ i ka a bondi teŋ, siniŋ siraati saloo kaŋ, wo le bi naa ke la i ye lampoo ti. Kaatu siraati saloo, i ye a fo ɲaamiŋ, a dibita le. I ye a fo ɲaamiŋ, a meseyaata le, a diyaata ka tambi riisoo ti. Bari doo si a tambi, wo be ɲininkaaroo ke la siraati saloo faŋo be muntoo. A si a tara a tambita fo koba. Ala maŋ m bee bula wo moo siifaalu kono. Baadiŋ misilimoolu, sunnaa be wo le kono, sako suŋ, miŋ sunta a ka jakoo dii, a ka sadaa bondi. Woto ali ŋa a kata ŋa nuuto siyaa, ŋa a dii. Kuduŋ ŋa moo doo je, alhamdulillah. A baadiŋo doo be ɲiŋ bankoo kaŋ, ate be Banteleŋ. A ye feŋ bete kii a ye, a ko a ye a janjaŋ, i ye a dii n ɲe misikinoolu la. N ko ɲiŋ maarii de, a jarita le ka ɲinnu doolu fo moolu si i yaakaa la wayi. Kaatu a kuwo ye n ɲaabo baa, baadiŋ misilimoolu. I be fo Bantala bankoo kaŋ, moo miŋ ye i miira Bantala bankoo be koleyaariŋ ɲaamiŋ. I be wuli la wo sumayaa kono, i be duŋ na, i be funti la. Anduŋ i kiliŋ noŋ, i la daaɲinoo be i bulu, i la kuwo bee be i bulu. I ye naa muruŋ koteŋ, i ye i faŋo bali doo la, i ye a kii moolu ye. Baadiŋo, sako ɲiŋ sunkari baa kono. Ala baraka, minnu bee be a ke kaŋ, minnu faŋo ye a ŋaniya soto, i maŋ a ke noo. Alamaa Ala ye naa ali deemaa, ali ye a ke noo. Kayiroolu be ali ye jee, baadiŋ misilimoolu. Alhamdulillah, bari bii, aniŋ bii n si naa hadiisoo doo to, miŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam a bankeeta a la, miŋ buka diyaamu a niidiyaa la. A ko, ali si Ala batu ko ali ɲaa be a la le. Bari niŋ ali maŋ a je, ate ɲaa be ali la le de. So woto baadiŋ misilimoolu, yaara faŋ, niŋ m be saloo la, m maŋ ɲaŋ caahaŋ na jee. Niŋ m be sundiŋ, m maŋ ɲaŋ caahaŋ na suŋo kono. Niŋ m be hijoo la, m maŋ ɲaŋ caahaandi la. Niŋ m be jakoo dii la, m maŋ ɲaŋ caahaandi la. Kaatu muŋ ne ye a tinna? Ala subhanahu wa taala, nte buka a je bari ate ka n je le. Wo le ye a tinna a ko bari niŋ i be wo saloo la, i si i faŋ ke ko i ɲaa be Ala la le de. Bari niŋ ite maŋ a je, ate ɲaa be i la le. So wo ka miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti. Wo saloo niŋ i be a ke kaŋ, misaali fee, a muta i ko, i faŋo fee ko m be looriŋ siraati saloo le kaŋ. Niŋ n jiijaata jaŋ doroŋ m be joloŋ na le. Saayaa maleekoo fele n kunto. Niŋ n pareeta ɲiŋ saloo la, a be n taa la le, ka n niyo samba. Baadiŋolu, niŋ i ye wo miiroo soto, wallahi, wo saloo miŋ i ka a ke, i be a ke kuu la. A be ko la ko dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a be kunku dookuwo la, keebaa be looriŋ a nooma aniŋ musoo. I ye a loŋ kunkoo ka dookuu kuu la le. Sako Ala subhanahu wa taala, miŋ ye a loŋ ko a la mansayaa ko i ye ɲiŋ ke, ŋa ɲiŋ fardayandi i kaŋ, wo le mu saloo ti, suŋo ti. Saayiŋ duŋ i ye i baŋ wo le ke, fo i kana hadaa ɲiŋ. Wo le ye a tinna siniŋ buloo siita i la, daafeŋ te i bondi la noo bolo fo a duɲata miŋ na, baadiŋ minsoo. Woto a ko ŋa a batu, ko n ɲaa be a la le. Niŋ n maŋ a je, ate ɲaa be ntolu la. A ko hani bii n se n faŋo konti fureelu kono. Moo wo moo, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ala ko, kiilaa ye ko, ite mu furee le ti, ɲinnu faŋo bee mu furee le ti. So wo le ye a tinna kiilaa fanaŋ la hadiisoo to, a ko i ye i faŋ konti fureelu kono, kaatu niŋ i ye i faŋ konti fureelu kono, wo le mu ɲiŋ ti, nte be ɲiŋ baluwo miŋ na, n be ɲiŋ taa niŋ naa miŋ na, tumandoo, n sinfaaɲaa doo, n te a wutu la, n niyo be bo la n bala. Walla tumandoo ŋa laa laaraŋ kaŋ, n te wuli la n kendoo koteŋ. Walla tumandoo n fele n be siiriŋ, n te wuli la ɲiŋ siidulaa to. I ye a muta ko nte de, saayaa maleekoo miniti wo miniti a si naa n kaŋ. Niŋ i ye i la baluwo muta teŋ de, baadiŋ misilimoolu, i te naafikiyaa ke la, i te kooma kumaroo ke la, i te faniyaa saboo ke la, i te moolu dammaalu sendi la ɲoo la, i te bankoo la walla i te moolu la feŋo tapaleyaa la, i te feŋ ke la miŋ ye a loŋ ko a be junuboo sii la le. Niŋ i ye a je miŋ ke doroŋ i si a loŋ i mistake ta. So woto wo le ye a tinna baadiŋ misilimoolu, kiilaa ko i faŋ konti fureelu kono. Anduŋ wo le be sahariŋ. Kaatu Ala faŋo ko i ye ne ko, kullu nafsin zaikatul maut. Niilamaa wo niilamaa bee be faa la le. Ite mu wo niilamaa le ti. Ala ko i be faa la le, i te daamaa la jaŋ abadan. Kabiriŋ Uzairu a naata, a be tambi la waatoo miŋ na, a ye saatee je a bee be tiɲaariŋ. A ye muŋ ne fo? Wo le mu ɲiŋ saatee duŋ be ke la noo saatee ti ɲaadii? Tumoo miŋ na a bee be tiɲaariŋ teŋ, a dedaariŋo koolaa, Ala ye ate faŋo faa, a ye a niyo muta. A la faloo wo ɲoŋ. Bari a la domoroo niŋ a la jiilamaa feŋolu, wolu be looriŋ, i maŋ tiɲaa sanji 100. Kabiriŋ Ala ye a wulindi subhanahu wa taala, a ko a ye saayiŋ korosiroo ke baŋ. Kaatu i la ɲiŋ faloo miŋ i ye a je tentiŋ, a faata le, a keta banku munku kenseŋo ti. Niŋ a jiibee m be a ke la ɲaameŋ, Ala ye faloo dedaa, a wuluta koteŋ. Bari a la jiyo, aniŋ a la domoroo, wolu be i ɲaama. Woto baadiŋ misilimoo, Ala subhanahu wa taala, mansa ne miŋ ye a loŋ ko a be wulindi la le siniŋ, baa i ɲaata wo la. Woto, niŋ i laata wo Ala la, i faŋ konti fureelu kono, kaatu i te taa arijana fo i faa. Hani Annabilaahi Isa miŋ seleta, Ala ye a selendi ka a kanandi jawoolu la. A bi naa jindi la le. A be faa la le, i be a baadee la ɲiŋ bankoo to. Woto baadiŋ misilimoolu, feŋ te tu la. Wo le ye a tinna a ko kullu man alayha fanin. A bee be faa la le. Malayika wo, jina wo, feŋ wo feŋ ite ye a je, a bee bi taa la le saayiŋ. So wo le ye a tinna a ko i si a kata, i si i faŋ konti fureelu kono. Wattaqi da'watal mazlum, a ko hani bii saayiŋ i si sila i ka moo miŋ tooɲee a la duwaa. I si sila wo la baake. Doolu duŋ i la baluwo, ndeysaan. So a ka munta ite miŋ be mansakundaa, i be marariŋ moolu la feŋolu la, i be marariŋ feŋolu la. I si sila moolu ka ɲiŋ dankaŋ dankaŋo miŋ ke ite la. Fo ite mu director le, fo i mu president le, fo i mu minister le, fo i be marariŋ poste wo poste, walla i be marariŋ kafoo la feŋolu la. Maadaama palaasoolu be ite bulu, i si ɲiŋ loŋ ko wo palaasoo niŋ i ka a abuse, comme i ka a ke a diyaata i ye ɲaameŋ, i si ɲiŋ loŋ ko wo moolu miŋ ye a loŋ ko i ye i mara, i be i tooɲee kaŋ ne. I ka wo dankaŋ dankaŋ damandiŋ damandiŋ duwaa miŋ ke, luŋ bi naa a be jaabi la. Anduŋ niŋ a jaabita i ma, ite be a fo la ko, haa, m maŋ a loŋ ŋa muŋ ne ke Ala. A saata i buloo la i ye a dookuu, kaatu Ala ye wo le fo subhanahu wa taala, a ko ali ye masiiba wo masiiba je ali kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a keta masiiboo ti, a jamaa jamaa ali buloo le mu. Woto baadiŋ misilimoolu, A ko n si a kata. I maŋ a fo, a ko fa innaha mustajabatun. A la duwaa ka jaabi le de. Woto baadiŋ misilimoolu, ɲiŋ mu kuu le ti fanaŋ, n ɲanta wo taa la ŋa a bula n na waraadaalu kono, ŋa n hakiltu baabaake, baadiŋ misilimoolu, ɲoŋolu to. Hani bii ŋa taa hadisi doo to, bismillahi rahmani rahim. An Abdillah bun Mas'udin qala, sa'altu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ayyul amali afdal? Qala as-salatu li waqtiha. Qala qultu, thumma ayy? Qala birrul walidayni. Qala qultu, thumma ayy? Qala al-jihadu fi sabilillah. Ɲiŋ mu hadiisoo le ti miŋ ye a loŋ ko, i ye a muta jamaa la, wo le mu Abdullah bun Mas'ud radiyallahu anhu. A ko, ŋa kiilaa ɲininkaa sallallahu alayhi wa sallam, baara jamaa le fisayaata baaroolu bee ti? Kiilaa ko a ye saloo ka a ke a waatoo. Sako ɲiŋ sunkaroo kono, baadiŋ misilimoolu. Hey, ali ŋa sali, n kana ke sunkaroo doroŋ ke saloo ti. Niŋ saloo keta doroŋ ŋa banna, sunkari saloo keta doroŋ ŋa ɲina saloo la, hani. Saloo mu baluwo le ti. Daama i be baluuriŋ i ɲanta ka sali. Ali ŋa sali, baadiŋ misilimoolu. I maŋ a je a ko ka sali a waatoo la. A maŋ a fo ko i ye sali a diyaata i ye ɲaamiŋ, hani, saloo waatoo le be a la. Bari i ye siifoo sali waatoo ye tambi, i ko i kana i laa ɲoo le kaŋ, hani. Tumandoo a si ke noo Ala te a muta la, kaatu i lafita a ye a bula le. I lafita kiilaa la kumoo le waali ɲooyaa la tawulaayaa kaŋ. So woto saloo fanaŋ, miŋ fisayaata a bee ti, wo le mu ka a ke a waatoo la. Hani bii a ko a ye ko baara jamaa koteŋ? A ko a ye wo le mu ɲiŋ ti ka ɲiiɲaa i la wuluulaa fuloolu, i ka i topatoo. Bii ntolu ŋa wolu le ke n fulaŋolu ti. N baa la kuwo siyaata, n baa fanaa tenti. Niŋ a maŋ i hakili tu, n baa, n be n kuntu la a la. Niŋ a maŋ i hakili tu, n be a bayi la jaŋ ne. Niŋ a maŋ i hakili tu, n be kuu la a la, ka a bitaa a la fo a ye faa, a maŋ ɲina. Doolu ka i baalu faŋo buutee, doolu ka i faalu buutee. Baadiŋ misilimoolu, wo mu masiiboo le ti. Ala faŋo ko i ye a kata, i ye ɲiiɲaa, i ye i topatoo. Hani niŋ a tara i maŋ ke misilimoolu ti, i ye i topatoo. I ye i yaamari miŋ na a ke, fo niŋ i ko i ye Ala soosoo, i kana i nooma wo la. Kaatu itolu le ye i wuluu, itolu le ye i topatoo, fo i mooyaa sii, woto i buuɲaa, i la buuɲaa dii i la, i la suwo dii i la. A ko hani bii, jihadoo, baara jamaa le fisayaata koteŋ ɲiŋ koolaa? A ko a ye ka jihadoo ke Ala la siloo la. Wo le mu muŋ ti, i ye i la kodoo bondi, i ye ustaasoolu maakoyi, i ye almaamoolu maakoyi, i ye karambuŋolu maakoyi, ustaas karambuŋolu maakoyi, i ye a kata baake, i ye moo dundi karambuŋo to a ka taa Ala kaŋ subhanahu wa taala, i ye pompoolu loo, alhamdulillah, ɲinnu bee mu jihadoo le ti. I ye pompoolu loo, i ye feŋ dii moolu la, miŋ ye a loŋ ko a be i nafaa kaŋ. Baawo saayiŋ bee ŋa a loŋ jihadi kele te keeriŋ. Bari jihadoo miŋ be keeriŋ, wo le mu ɲiŋ ti, i ye kawandoo ke, i ye moolu karandi Alkuraanoo, hadiisoo la, i ye kumoolu fo moolu ye miŋ si ke moolu ye kayiroo ti. Ɲiŋ ne mu jihadoo ti saayiŋ, baadiŋ misilimoolu. I si a ke noo i jaatoo la, i si a ke noo i la sotofeŋo la. Woto bii duŋ, Ala subhanahu wa taala, a ye miŋ sooneyandi ntolu ye baake, wo le mu ka diyaamu aniŋ ka feŋo bondi. Woto ali ŋa a ke. Aniŋ bii a si ke noo le hadisi kiliŋ, n be wo le laa la jaŋ walla fula, ŋa a daŋ wo to fo sooma, inshallah, niŋ n be tenteŋ na ŋa tenteŋ wo to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baawo n bee ŋa a kalamuta le Iblis, n ko ali ye ko a niŋ Ala kuyaata le, kaatu muŋ ne ye a tinna a ye Ala soosoo? Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa taala ko a ye saayiŋ miŋ bi jee, wo le mu funtinda mansakundaa. A ko a ye, hakan, i ye n bayi, bari n be i daani le, i ye n tu jee fo janniŋ luŋo miŋ na duniyaa be kiri la, a ko a ye n be i tu la jee le. A fanaŋ naata a tandi Ala la ko wo to, wo hadamadiŋo, niŋ i ye a loŋ ko a keta sababoo ti n niŋ ite kuyaata, nte kayiroo nene dii la a la. Wo le ye a tinna Ala ka n sobindi, a ka a fo n ye ko, Iblisa de, ali jawoo le mu, ali a muta ko ali jawoo, aniŋ a la dimbaayaa. Kaatu muŋ ne ye a tinna, i ka ali je dinkiraalu to, ali tolu be ka i je jee. Surtout baadiŋ misilimoolu, seetaanoo jawuyaata baake ne, wo le ye a tinna ɲiŋ sunkaroo ye a muta ye a siti. Niŋ sunkaroo banta, i ka a bula le. Ali ŋa hakili tu de, baadiŋ misilimoolu. Woto n jawoo le, ali ŋa a muta ko n jawoo. Wo le ye a tinna Ala ye a bondi a la mansakundaa kono. Bari hani wo a maŋ sabari de, baadiŋ misilimoolu. Bismillahi rahmani rahim. وقلنا يا آدم, ko ite Adama, اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Ala subhanahu wa taala ko Adama ye ko, sabati ɲiŋ arijanoo kono, i niŋ i la musoo. Ali ye baluu daa wo daa diyaata ali ye. Wo le mu ali ye a enjoy. Bari feŋ hayi naŋ jana ŋa ali jarabi wo la, wo yiroo ali kana siti a la de. A buka wolu ko i la buŋo kono. Moo ye buŋo taa ye a dii i la. Ko bari ɲiŋ buŋo kono m be i daani la. Wo televisionoo miŋ be jana i kana a maa. Kaatu muŋ ne mu, a maŋ ke kayiroo ti ka a maa. Bari ite sii doroŋ kumpoo kamma la doroŋ, luŋ kiliŋ ko m batu ŋa a jiibee, i ye taa i ye a maa doroŋ, kuu doo ye i soto jee. A ye a tara a be ite le, bari muŋ ne ye a tinna, kumpabaliyaa, muŋ ne ye a tinna Seetaani ye i mara safo ye a maa. Wo le keta n faamaa le aniŋ n baamaa miŋ keta Ibilisa, Adama niŋ Hawa ti. Ibilisa wo le ye i mara safo, bina aaya doo taa a be wo koyindi la le. Fo i ye ɲiŋ yiroo taa ka a domo. Wo naata ke i ye mantooroo ti, inshallah, aayoo ka taa ɲaameŋ be tenteŋ na wo la. Yoo, bari baadiŋ misilimoolu, n si miŋ jija wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala subhanahu wa taala, a ye ɲinnu buuɲaa baake le, fo a ko i ye ko, jandi, ŋa a dada alitolu le kamma, ali ye baluu, a diyaata ali ye ɲaameŋ, bari feŋ hayi naŋ ali kana a maa, kaatu niŋ ali ye a maa, a be ke la ali ye mantooroo le ti. Wo tumoo la, alhamdulillah, i buka ɲoo ŋayiboo je. I be suturariŋ, kuu bee be suturariŋ kaŋ, i buka kuuraŋ. Saasaa ti jee, niikuyaa ti jee. Kuwo bee be sooneyaariŋ. Bari kabiriŋ i ye ɲiŋ yiroo domo doroŋ, i saasaata, i kuuranta, i niyo toorata. Feŋ wo feŋ niŋ a tara a ka ke hadamadiŋo ye naasimankutoo ti, a bee ye i soto. A maŋ saabu feŋ na fo yiroo miŋ i ye a domo. Kaatu muŋ ne ye a tinna, yiri loŋ miŋ maŋ beteyaa i jaatoo to. Wo le ye a tinna Ala ko ali jamfa a la, saka ali si sutiyaa a la. So, m be daŋ na jaŋ ne fo sooma, inshallah, niŋ Ala ye n soŋ a tenteŋ na kacaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋolu, m be Ala tentu la baake, Mansoo miŋ jarita ka tentu. Wo koolaa m be sali la kiilaa ɲaama sallallahu alayhi wa sallam, wo le mu ka duwaa a be neemoo miŋ kono Ala ye a lafaa. Ali baadiŋolu, Misa Sonko le naata koteŋ bii somandaa la Gambia bankoo kaŋ. Miŋ taata kaaɲaŋ bii, April karoo a tili 2, 2023, dimaasi luŋ baa la. Aniŋ saayiŋ m be Ala tentu la, Mansoo miŋ wulindi kayiroo kono ka n na suufoolu bee tu. A maŋ daŋ wo la ka n tentendi kuu la, n sasmin wo le mu ɲoo yaamaroo ti. N bundaa duŋ ŋa a sembendi miŋ na wo le mu ka diyaamu politikoo. Aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ bankoo ye suuloo ti. Bari ŋa miŋ tandi ali la wo le mu ɲiŋ ti ko diyaamoo maŋ diyaa si ke noo ŋa bula doo kasi la. Niŋ a keta m bulu ali ye n faŋ ye. Bari niŋ n na kumoo niŋ tooɲaa naata, ali si ɲiŋ loŋ ko Ala subhanahu wa taala ko ŋa tooɲaa fo, aduŋ niŋ m be a fo la n kana keeri keeri. Alhamdulillah, baadiŋ misilimoolu. M bota hadiisoo doo le fo la jaŋ, a ye n hakiloo bulandi. Tumoo miŋ na kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ka a fo n ye ko Ala subhanahu wa taala a ko, niŋ ali be a batu la, ali si ali faŋ ke ko ali ka a je le, niŋ ali maŋ a je, ate ɲaa be ali la. Fulanjaŋ a ko, ali si ali faŋ konti fureelu kono. Woto ite miŋ be baluuriŋ, ite presidentoo ka taa moo labaŋo. Ali si ɲiŋ loŋ ko luŋ bi naa ali meeta ɲaa wo ɲaa ko meeta koloŋ. Luŋ bi naa i be i muta la le, i ye i siti, ite ye diimaariŋ. Baaɲaa t'a la, sadaa t'a la. I ye a loŋ niŋ dewuta i ka a fo le taa sadaa bondi walla i taa kaariyaa. Wo maŋ ke saayaa ti. Kaatu i ka taa wo kaari miŋ yaa, wo faŋo be faa la. Kullu man alayha fan. Woto, ite miŋ ye a loŋ ko i mu presidentoo ti, i ye palaasoo dii a la. Haa? Bankoolu ye i bula miŋ na a ke de. Bankoo moolu ye i bula miŋ na a ke de. Kaatu i loota bankoo bee ɲaato i ye Alkuraanoo muta i ko billahi wallahi tallahi. M be tiliŋ na moolu teema, m be tiliŋ na. M be kuwolu samba la a ɲaama. Feŋ wo feŋ dunta nte ɲiŋ buloo kono, m be a kata la a ye duŋ dulaa to, A kerekereta meŋ na. Miŋ maŋ ke n taa ti, n buloo te a maa la. Anduŋ m be tiliŋ na moolu teema. Bari saayiŋ ntolu la ɲiŋ presidentolu fo i be wo ke kaŋ ne baŋ? Anduŋ a ko ite ma ko luŋ bi naa, i be faa la le, i ye i siti, i ye i dii wo maarii la, miŋ ye a loŋ ko ate le mu mansoolu la mansoo ti. Malikal mulk. I maŋ a je a ko nte le ka mansayaa dii i la. Sababoolu ka tara jee le. Bari nte le ka a buusi i la koteŋ. Sababoolu ka tara jee le. So wo to wo mansoo i si ɲiŋ loŋ ko le mansa baa le mu de. I be labaŋ na miŋ bulu, i hakkiloo tu. A ko luŋ bi naa ɲaadaalu be fiŋ na. Luŋ bi naa ɲaadaalu be koyi la. A ko jamaalu le ɲaadaalu be fiŋ na? Wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ baluwo kono i ye a jahasi. Jamaa le ɲaadaa be koyi la? Wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ duniyaa kono a ye m batu, niŋ mistake keta a bulu a ka a fo Ala, m baa, n te a ke la koteŋ. Ali sila Ala la. Sako m be ɲiŋ sunkari baa miŋ kono, n ka kumakaŋolu miŋ moyi ali la, a maŋ ke daajikoo kumakaŋo ti. N ka tiiɲaaroolu miŋ je i be keriŋ, a maŋ ke daajikoo ti. Ɲiŋ sunkari baa faŋ kono, i ko Ibilisa be sitiriŋ, yaa Arafa, alitolu la Ibilisa maŋ tara sitiriŋ. Hani bii hadiisoo ɲiŋ be tenteŋ na. A ko ali si sila, i ye moo miŋ tooɲaa a la duwaa ka jaabi le. Ite mu bankoo ɲaatonkoo ti, ite mu minister ti, ite mu director ti. I ye miliyoŋo doo bulu, i ko i ye a dundi projectoo to. Wo miliyoŋo ɲiŋ siloo le ɲanta dedaa la, sila betoo. A ye moo bee nafaa. I ye taa i ye miliyoŋ 10 dii, i ye miliyoŋ 10 bula i la jiboo kuŋ. Wallahi, i si ɲiŋ kalamuta ko i be minnu mara kaŋ, i ye i tooɲee le. Anduŋ, damaŋ damaŋ dankoo, masiiboo le mu de, hakkili tu de. Niŋ moo bee daajio faa i kaŋ, i baloo be sinaŋ na. I ka jutuwo moolu miŋ na, i ka a fo ko, moo wo moo ka tuluŋ n na bankoo kodoo la, Ala ka a naa dii i la. I ka tuluŋ wo miŋ na, wallahi, niŋ i jututa a la, niŋ i jututa a la, niŋ i jututa a la, wallahi, luŋ bi naa i si a fo ko niŋ ŋa a loŋ haada in noon. I si i buloo kiŋ fo i ye a kuntu, wo le mu alikiyaama saŋo ti. Muŋ kamma? Nimisoo. Ite presidentoo, sanji kiliŋ, fula, saba, koridaa 12. Wo possible te le, a maŋ possible. I ka i joo miŋ na, a maŋ koridaa kiliŋo faŋo saŋ noo a ye a loo, a maŋ possible. M maŋ a fo i kana koridaa soto, i niŋ i la dimbaayaalu be sabati la daa. Bari i naa i ye a lallaŋ ɲoo kaŋ fo i faŋo ka sii ka a fo ko n na koridaa doo be muntoo le. Wo mu masiiboo le ti. Yaya Jammeh, a la koridaalu de, ali ye a bee taa. A kodoolu, a bee be ali bulu. Koridaalu le, a niŋ a la feŋolu be ali bulu. I taata depitee buŋ kono ka ali ɲininkaa wo la wo feŋolu le. Ali ko wo maŋ ɲaŋ ɲininkaa la. Ɲiŋ te masiiboo ti? Gambia diŋo, ali kana muruŋ koteŋ. Wo NPP-nkoolu kana muruŋ, i ka a fo alitolu ali kartee fayi. I ka a fo alitolu APRC-nkoolu ali kartee dii n na. Ali ka wolu faasaa. Wo nte masiiboo ti? Wo le ye a tinna Mohamed Kante, m be i jayi la, m be i tentu la, n ko niŋ Ala ye n harijee diŋ koteŋ na kee, m be a toolaa le la. Kaatu muŋ ne ye a tinna, Mohamed Konte, i toomaa, i loota a sinnoo to. Wo le Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo miŋ ka a ɲaa tiliŋ kaafiri baalu la, ka tooɲaa tandi i la, i ye wo le ke Fabakary la ɲiŋ sunkari baa kono. Kaatu muŋ ne ye a tinna, wolu be niidiyaa la n na ɲiŋ depitee buŋ kono. Niŋ moolu ye minista ɲininkaa, i ka kuntu moolu ɲaa ti le ka a fo i maŋ ɲaŋ minista ɲininkaa la. Ali kana soŋ a la, ali a ɲininkaa, kuyaa dii a ye, ali jaabi. Niŋ i ko ali ye funti, niŋ i ko moo kiliŋ ye funti, ali bee ye funti. Ali ye a tandi duniyaa la ko Gambia be ka taa kuŋ. I ye miŋ ke moolu ye speaker ti aniŋ deputy speaker, ali ye a tandi le ko wolu mu moo kuruŋ baalu le ti, wolu le ye Gambia jahasi. Wolu ŋaniyo bii, Gambia bee be ke la seemunkoo le ti. I maŋ a je i ye too fo moo wo moo ɲiŋ bankoo kaŋ, a dinkendoo, a bee ka a fo wolu mu moo kuruŋolu le ti. Seydina Omar ye wolu fo, kabiriŋ i ye a ɲininkaa, kaari be ɲaadii, a ko ali taa saatee kono, ali ka miŋ moyi a mu wo le ti. Fabakary moo kuruŋo le mu i ti. Bari i maŋ a je Mohamed Kante, wo ye i faa le daka, i be a deemaa kaŋ. Kaatu a ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Wo le ye a tinna APRC-nkoolu, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara Fabakary nooma, ali loo ali noo to. Ali naa n niŋ UDP ŋa ke ɲoo kaŋ, ŋa moo kendoolu sindi i la palaasoolu to, ŋa a kata ŋa ɲiŋ bankoo bondi ɲiŋ bandiyolu bulu. A ye miŋ fo Pa Bakary, wo le mu tooɲaa ti. A ko a ye i la londoo meŋ sii ɲiŋ palaasoo to, miŋ ye i sii jee, wo le mu naafikiyaa ti. I ye miŋ ke UDP niŋ Barrow teema. Miŋ ye i sii jee, wo le mu janfaa ti. I ye Yaya janfaa, a niŋ a la moolu. Kaatu wo tumoo n ka wuuroo moyi ali la, Barrow maŋ beteyaa, Barrow ye n na feŋolu taa, a ye n na feŋolu freeze, Barrow fele a ye muŋ ne ke, luŋ wo luŋ ali be funti la. Kabiriŋ luŋo miŋ na ali ye duŋ ali daa, ali daa keta herep, ali buka diyaamu. Ali daa koyita ali la ko Barrow buka taa kuŋ. Alitolu naata, ali laata baloo kaŋ waati meŋ, wo tumoo le ɲiŋ bankoo kumaasita ka koleyaa. Nte maŋ a fo de, duniyaa la kafu baa le ye a fo, minnu ka korosiroo ke duniyaa taamandiri ɲaa la. I ko Gambia be daamiŋ, koleyaa be keeriŋ, a be lafaa la. Muŋ ne ye a saabu? Alitolu moo siifaa le minnu baroo denta ɲoo la. Ali nene maŋ kayiroo ŋaniya ɲiŋ bankoo ye, ali be ali la jiboo le. Yaya faŋo be a fo la ko alitolu le ye Yaya faŋo batandi. Bari a bee be koyi la le, inshallah, baadiŋ misilimoolu. So, woto n si miŋ fo noo jaŋ wo lemu ɲiŋ ti, dipitee buŋo ali a horoma. Bankoo diŋolu ye moolu minnu taa i ye i sindi jee, ali i horoma. Aniŋ bii n be kumoo soroŋ na miŋ na, ŋa naa taa n na audio fulanjaŋo to, wo lemu Talib Bensouda ti aniŋ Rohey Malick Lowe. Ɲinnu mu buuɲaamoolu le ti ali faatee la. I ye darajoo miŋ soto, ali maŋ a soto. I ye katoo miŋ ke, ali maŋ a ke. Ala ye miŋ ke a ye, a maŋ a ke ali ye. Wo le ye a tinna ali be jomoolu ti. Bii, alitolu be daamiŋ, niŋ miŋ niŋ ali benta, a ka a miira fo tumoo miŋ na koleyaa be Somalia, ali bota wo le to. Woto ali fata Talib Bensouda la. Wo buloo ye a koo beŋ, a baa buloo ye a koo beŋ, a mama buloo ye a koo beŋ, a mumu buloo ye a koo beŋ. Moo ɲiimaalu le bota, a bota kiilaa le bala, sallallahu alayhi wa sallam, ali a kisikisi karoo bee. Mansariŋo lemu a baa la karoo la. A baa baa, wo lemu mansariŋolu le ti. A baa faa, wo lemu mooroolu le ti. Ali fata Talib Bensouda la. I ye a je, bari moo doo bi jee niŋ a be tiiɲaa la, a ka taki moolu le. Ali bee be taki la i dinnoo la, ali kana a tu ye. N ka a je ali bee takita Ousainou Darboe la ɲaamiŋ. Ali tambita daa wo daa, moolu si a fo moo kuruŋo fele a be taa. Wo mu dankoo le ti. So Ala fele a ye darajoo dii i la duniyaa kono waati wo waati. Duniyaa kafu baalu si i kumandi ko i ye a fele ŋa ɲiŋ garaadoo dii ali la, kaatu ali be a kata kaŋ. N bi naa bundaa to saayiŋ saayiŋ, inshallah. Kaatu n bi naa naafikoo doolu le jaabi la, minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ nuŋ KMC, i keta mayor ti. Ŋa i maakaŋo moyi ɲiŋ waatoo, i ko i te tenkuŋ na, aniŋ i la wo naafiki kansuloolu. Wolu minnu ye a loŋ ko i maŋ a bee beŋ feŋ na nuŋ, fo ka tu contract ɲinoo la, ka tuluŋ moolu la kodoo la suutati.